Bekro terang singrum amai rang sina sarpo ahem tun KPH tara lang so along kapaman pon. Karbe akhe long kadok kabek kur pho akur do lake ijang hanjang kronjang lijang lapen tungjang la kur pho pen angbong hanjang mate bekro terang atum akur angbong sitame ning isi kido ang thek mate kurjon kaching rumpen ning isi kido ang thek cepaklang ponsi matijong ni phai krepli arni rangsina sarpo ahentun KPS taralang so along bekro terang singrum amai kapaman pon. Bangso bekro terang singrum amai long kecaripon diaphan maipu lipson be lapen koncun bang honsing terang longki be pendang lok kaprek arpus tame cepek pon. Pini nilitung West Karbinglong, East Karbinglong, apan rupet penetum dak bekro terang singrum amai itu seng pun la keseng ate bangai dilitung amei kok bekro terang akur atau tinggi singrum jara saya kam le klempon suka pacun dia lapen itum dak bangke itum akhayame atum apan ke klem pinai dolan al hapu ang thon piang thon pen dak ala makam klem onai itum la soa ini seng pon lo itum bori pon itum bekro terang an on si itum latuman klem pipa terima ini dak komiti seng pon lo bang pokebrai si komiti seng pon lipson be lapen kongchun bang ke longki be lo lapen konsing kerah kongchun bang